Kameramen Kompak Production, standby. مع السلامة في أمان شيخنا. الله ربي ارحمه رب روحنا يا ربنا. مع السلامة في أمان شيخنا. الله ربي ارحمه رب روحنا يا راحت الأطيار تشدو في ليالي المولد، وبريق النور يبدو من معاني أحمد، وبريق النور يبدو من معاني أحمد في ليالي المولد، في ليالي المولد. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abdul Muthalib kakeknya, Abu Thalib pamannya, Khadijah istri setia, Fatimah putri tercinta, semua bernasab mulia, dari Quraisy ternama. 2 bulan di kandungan, wafat ayahandanya. Tahun gajah dilahirkan, yatim dengan kakeknya. Sesuai adat yang ada, disusui Halimah. 6 tahun usianya, wafat ibu tercinta. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Oh, penuh suka duka. راحت الأطيار تشدو في ليالي المولد، وبريق النور يبدو من معاني أحمد. في ليالي المولد، وبريق النور يبدو من معاني أحمد، وبريق النور يبدو من معاني أحمد في ليالي المولد، في ليالي المولد. اللهم صل وسلم وزد وأدم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرم وترجمان لسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد عن كل الصحابة رسول الله أجمعين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، كن شفيعا يا حبيبي يوم حشر واجتماع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا رب صل وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah, amma ba'du. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Al-ayah. Samahatil ulama'il a'izza, jami'i masyayikhinal kurama, wa asatidatinal afadil, sadhâjâ para masyayikh, para asatid, para tokoh masyarakat, wa nakhussu bidzikri ajunan sè molja, Al-Mukarram wal Muhtaram Kè Mu'tadid Thayyib Fauzan, ajunan sè molja Al-Mukarram wal Muhtaram Kè Haji Huzairi Azhar, sareng sadhâjâ para masyayikh, para asatid, sè ta' bisa abdhina nyebbhuttaghi asmaèpon wahidan fawahidan, tanpa mangorangè rasa hormat tor ta'dhim abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Sè bhâdhân kaulâ hormadhi tor bhâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ pangantar rombongan mantan lakè' sè dhâri Ghedungdung, wabil khusus para masyayikh, para alim, para ulama, para tokoh masyarakat sè torot mangantar mantan lakè' è ka'dinto tempat. Sadhâjâ para hadirin, para hadirat sè èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah wa syukran lillah ala kulli ni'amillah. Sadhâjâ pojhi tor sokkor ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. È ka'dimma è pagi arè mangkèn, abdhina sareng para ajunan sadhâjâ bisa'a tatapangghi, bermuwajahah, bertatap muka, bermujalasah dan bersilaturahim è tempat sè insyaallah penno kalabân barakah, è tempat sè insyaallah penno kalabân untayan do'a bahagia untuk mempelai berdua. Kaangghuy areng-sareng nyambhâdhâni undanganèpon Bapak Haryadi sakalowarga dalam sebuah acara walimatul urs, salamatan pernikahan potrèèpon tercinta, èngghi ka'dinto Nurlaili Eka Haryanti sareng calon rakaèpon Abdurrahman bin Bapak Giru dan Ibu Muktimah. Samoghâ'â aqdun nikah sè bhâdhi èlaksana'aghi ka'dinto dhâddhiyâ aqdun nikah sè aqdan mubarakan marhuman, aqdun nikah sè penno kalabân rahmat tor barakah dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor jhughânan teriring doa untuk mempelai berdua, samoghâ'â bahtera rumah tangga yang akan dibina menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salatullah wa salamuhu, samoghâ'â tetap tercurah limpahkan ka haribaan Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kelak kita semua diakui sebagai umatnya dan mendapatkan naungan syafaatnya fi yaumil qiyamah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para rabu, para hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, acara walimatul urs, salamatan pernikahan Adinda Nurlaili Eka Haryanti dengan calon mempelai pria Abdurrahman tersusun sebagai berikut. Acara sè partama èngghi ka'dinto iftitahu suratil Fatihatil Mu'azzamah, sè ka'dimma nyo'ona barakah, tor èpimpin dâ' salèn sè molja Al-Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Khuzairi Azhar. Dilanjutkan kalabân prosesi aqdun nikah yang diawali kalabân khutbatun nikah dan prosesi ijab kabul yang dalam hal ini akan dipandu langsung oleh Al-Mukarram wal Muhtaram Kiai Mu'tadid Thayyib Fauzan. Salanjutèpon dilanjutkan kalabân pamaosan sarafal anam bil qiyam. Dilanjutkan kalabân sambutan-sambutan. Sambutan sè partama èngghi ka'dinto sambutan pamasrahan yang dalam hal ini akan disampaikan oleh ketua rombongan dari mantan lakè'. Dilanjutkan kalabân sambutan selamat datang tor sambutan penerimaan sè bhâdhi èsampayaghi sareng perwakilan dari sahibul hajah wa sahibus surur, sè dalam hal ka'dinto akan disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Abdussalam Muntaka. Sè kèng-bingkèng èngghi ka'dinto al-ikhtitam bid du'a. Sè ka'dimma acara sè terakhir èngghi ka'dinto al-ikhtitam bid du'a, sè ka'dimma nyo'ona barakah dâ' salèn sè molja Al-Mukarram Kiai Abdul Majid. Demikianlah serangkaian acara sè bhâdhi èlaksana'aghi è pagi arè mangkèn. Samoghâ'â acara sè bhâdhi terlaksana berjalan seiring ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâ' sadhâjâ para masyayikh, para asatidz sè kabubuwân, falyatafaddal masykurah tanpa èpandu. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. لرضا الله وبشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذرياته وأهل بيته من الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى جميع أولياء الله تعالى وجميع أولياء التسعة وجميع الصالحين والعابدين والعلماء والشهداء والراشدين. وإلى أرواح ساداتنا وشيخنا ومشايخنا ومعلمينا، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وأولادنا وجدنا وجداتنا وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين والمسلمات. ثم خص إلى نور ليلي إيكا هريدي عبد الرحمن. اللهم اجعل عقدا مقسوما إلى يوم القيامة بشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Masa tonton, sampèyan niat masra'aghi ka kaulâ, ngghi. Kèng noro' bunte'. Niat masra'aghi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم وأتوب إليه. Suster Musladin. Kaulâ Haryadi. Awakèl wali sampèyan. Ana' binè' dhân kaulâ sè anyama Nur Laili Eka Haryanti. Panèka'aghi, pakabinaghi dâ' orèng lakè' anyama Abdurrahman. Kalabân mas kabin obâng 200.000 rupiah. Kaulâ pasra dâ' sampèyan. Nur Laili Eka Haryanti, mas kabin obâng 200.000 rupiah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم لا نبي بعده. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحب فطرتي فليستسن بسنتي، ومن سنتي النكاح. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من نكح لله وأنكح لله استحق ولاية الله. أما بعد، فإن الأمور كلها بيد الله، يقضي فيها ما يشاء ويحكم ما يريد، لا مقدم لما أخر، ولا مؤخر لما قدم، ولا يجتمع اثنان ولا يفترقان إلا بقضاء وقدر وكتاب من الله قد سبق. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abdurrahman, mangkèn sampèyan akad nikah sareng anu, ngghi. Nurlaili Eka Haryanti, ngghi, pottrana Haryadi. Aniyat ghâllu, ngghi. Sampèyan, kalowarga bân Nurlaili Eka Haryanti ngghi atoro' parèntana Allah sareng sunnah Rasul, ngghi. Ngghi, boleh. Ta' langkong nyo'on saksèyaghi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Abdurrahman. Na'am. Na'am, na'am. Ya Abdurrahman. Na'am. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Abdurrahman. Na'am. أنكحتك وزوجتك مخطوبتك المصونة Nurlaili Eka Haryanti binta Haryadi بتوكيل وليها علي بمهر 200,000 روبية. قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور ورضيت به. Kedalam. Coba. Sallallahu. صلى الله على محمد، صلى الله عليه. طلع البدر علينا مرحبا، من ثنيات الوداع مرحبا. وجب الشكر علينا مرحبا، ما دعا لله داعي مرحبا. يا نبي سلام عليك مرحبا، يا رسول سلام عليك مرحبا، يا حبيب سلام عليك مرحبا، صلوات الله عليك مرحبا. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين، مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين، مرحبا أهلا وسهلا، مرحبا يا خير دار. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Al-hadis, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Wa qala aidan, "Tazawwaju wa la tutalliqu, fa innallaha la yuhibbud dawwaqina walad dawwaqat." Amma ba'du, sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi bân sè èmolja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sadhâjâna para alim ulama, para masyayikh, para ustad sè hadir dâ' tempat ka'dinto, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân dâ' sadhâjâna para penjemput dari pihak mempelai putri, jhughân bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, khususèpon dâ' sohibul hajah, èngghi ka'dinto bhisan binè' ka'dinto, jhughân bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Bân ta' kalèp dâ' tokoh masyarakat, khususèpon kepala desa Tambellangan bân sadhâjâ parangkatèpon jhughân bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Sabellunèpon bhâdhân kaulâ menyampaikan amanah dari pihak mempelai putra, èngghi ka'dinto dari Dhisa Komis, parlo bhâdhân kaulâ menyampaikan alhamdulillah, asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân dhâtthi' mangkèn, kalabân jhâm mangkèn, Allah Subhanahu wa Ta'ala mempertemukan tarètan dâri Komis dâ' tarètan Bellangan ka'dinto kalabân asabâb sèttong acara atau sèttong sunnah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, èngghi ka'dinto pernikahan antara Ananda Abdurrahman sareng rajièpon èngghi ka'dinto Nur Laili. Nur Laili. Lanjhâng saèstona kèng kala Nur Laili. Moga-moga atas persaksian, baik dari penjemput otabâ dari pengantar dari pihak mempelai putra, adhâddhiyâghi tamba'an ibadah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena menyaksikan sèttong sunnah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tadâ' laèn arebbhân bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èngghi ka'dinto syafaat dari beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, hadirin hadirat sekalian, bhâdhân kaulâ sasarengan è ka'dinto nyo'on sapora, tako'-tako' bhâdhân kaulâ dâri Komis, saèstona bhâdhân kaulâ terro neppa'aghina bâkto ponapa sè èkasokanè kalowarga è ka'dinto. Tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala nakdir èngghi teppa' panggilanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto sè aropa'aghi adzan. Moghâ-moghâ bâkto sè sanget ka'dinto, saponapa ka'dinto sè sanget pentingèpon aropa'aghi panggilan adzan. Moghâ-moghâ ana' sè kaduwâ selalu èngghi ka'dinto ngèstowaghina dâ' pangghâliyèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè aropa'aghi adzan. Ka'dinto mungkin sèttong isyarah, para rabu sadhâjâ, ana' sè kaduwâ. Moghâ-moghâ atas du'a daripada sadhâjâ para kèyaè, para orèng seppo ka'dinto. Moghâ-moghâ ana' sè kaduwâ ka'dinto termasuk orèng sè lakar min tha'atillah, min tha'atillah, mahabbah ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Para bapak hadirin sekalian sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, bil ikhtisar, bhâdhân kaulâ èngghi ka'dinto bânnya' sè bhâkal èsampèyaghina. Pertama, èngghi ka'dinto menyampaikan salam ta'zim dari bhisan lakè' èngghi ka'dinto Pak Abdurrahman. Dâ', khususèpon dâ' bhisan ka'dinto, umumèpon dâ' sadhâjâna para kèyaè sè hadir ka'dinto, kalabân dhâbuwân, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Para bapak hadirin hadirat sekalian, samponna salam ta'zim. Moghâ-moghâ kalabân salam ka'dinto bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, khususèpon ana' sè kaduwâ èparèngana salamet dâri molaè samangkèn sampè' ila yaumil qiyamah, èparèngana salamet tadâ' cobâ'ân sama sakalè. Amin ya rabbal alamin. Nomer dua, bhâdhân kaulâ massra'aghina ana' sè anyama Abdurrahman dâ' kalowarga è ka'dinto, dâ' sadhâjâna pamoka aghâma è ka'dinto. Sè èpassra'aghina ka'dinto Abdurrahman, para rabu sadhâjâ. Ka'dinto na'-kana' ghi'ân. Samangkèn pertama kali molaè ponapa ka'dinto akalowarga. Mungkin bânnya' kajanggalan-kajanggalan. Tako'-tako' tradisi dâri Komis ka'dinto ta' padâ sareng tradisi ka'dinto. Nyo'on sanget dâ' kalowarga ka'dinto, dâ' orèng seppo ka'dinto, bimbingngaghi ana' bhâdhân kaulâ Abdurrahman. Èbimbingngaghi dâ' remma sakèra Abdurrahman ka'dinto bisa, ponapa ka'dinto, pernah è ka'dinto bisa menghadapi ponapa è ka'dinto, sabâb ponapa pangarahan utamaèpon dâri para alim ulama. Kalabân dhâtthi' mangkèn, bhâdhân kaulâ massra'aghina penno dâ' ana' Abdurrahman ka'dinto kalabân dhâbuwân, "Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu 'alallah. La haula wala quwwata illa billah." Ana' Abdurrahman dhâtthi' mangkèn èpassra'aghina dâ' kalowarga ka'dinto. Para bapak hadirin hadirat sekalian, selanjutèpon bhâdhân kaulâ èngghi ka'dinto ngaghungè tan-bhâktan bingkisan. Mungkin bingkisan ka'dinto ta' sesuai ponapa sè èarebbhâghi kalowarga ka'dinto. Èngghi panèka bâdâna. Moghâ-moghâ sadhâka sè èsakonè' ka'dinto ètarèma kalabân senneng atè, sehingga moghâ-moghâ sadhâkaèpon ka'dinto tudfi'ul bala, bisa menangkal sadhâjâna bâlâi, khususèpon ana' sè kaduwâ, umumèpon antarana bhisan sè kaduwâ moghâ-moghâ èparèngana salamet, bân jhughân sadhâjâna kalowarga è ka'dinto. Sadhâjâ moghâ-moghâ èparèngana ponapa ka'dinto salamet, tadâ' aral pa-ponapa. Amin ya rabbal alamin. Para bapak hadirin hadirat sekalian sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Bhâdhân kaulâ ana' Abdurrahman ka'dinto è sa'at mangkèn èngghi ka'dinto ghittè'èpon duta èn-maèn dâ' ka'dissa'. Bhâdhân kaulâ massra'aghi dâ' ka'dinto, tinggal laèn, ponapa? Laèn arè. Moghâ-moghâ ana' sè kaduwâ ka'dinto bisa'a èn-maèn sè kaduwâ. Para rabu sadhâjâ, berarti mon maèn kaduwâ ka'dinto, ampon, insyaallah, ampon, istilana orèng Madhurâ, ampon beccè', ta' ghi? Nèka, para rabu sadhâjâ, sè èarebbhâghi, Sè èarepè kalowarga è ka'dinto, para rabu sadhâjâ. Terakhir, para rabu sadhâjâ, bhâdhân kaulâ sanget nyo'on du'a dâ' para alim ulama, dâ' para seppo è ka'dinto. Nyo'on du'a dâ' ana' sè kaduwâ Abdurrahman sareng rajiyâèpon. Nyo'on du'a moghâ-moghâ dhâddhiyâ pasangan sè kekal abadi, pasangan sè ponapa ka'dinto sè èridhoi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pernikahan sè ètarèma bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padâ akhèrèpon, moghâ-moghâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngana rejekkè sè aropa'aghi pottra otabâ pottrè, tinggal macem duwâ' saos, lakè' bân binè', tentang bânnya'an taon, ente. Amacem duwâ', lakè' otabâ binè', bânnya'an ponapa ca'èpon sè kaduwâ nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, para rabu sadhâjâ, tentang dhâ'ârân èngon ampon bâdâ sè tanggung jawab, èngghi ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para bapak, hadirin hadirat sekalian, coma bhâdhân kaulâ nyo'ona moghâ-moghâ ana' Abdurrahman ka'dinto ponapa apolong dâ' pottrana, moghâ-moghâ dhâddhi orèng lakè' sè pratèn, orèng lakè' sè bisa ngawasè, khususèpon ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sampè' Abdurrahman ka'dinto èjâgâi bi' sè binè' kaangghuy abhâjâng sobbhu. Nyo'on bhâdhân kaulâ sè ajâgâi, bahkan moghâ-moghâ jâgâ'â malem, ta' èngghi? Bânnè jâgâ malem coma sèttong sè kaparlo, bhunten. Ngèrèng moghâ-moghâ bisa'a jâgâ malem. Karna ponapa? Jâgâ malem nèka luar biasa kaangghuy adu'a'aghi na' potona, moghâ-moghâ dhâddhi ana' poto sè solehin bân solehat. Amin, ya rabbal alamin. Para bapak, hadirin hadirat sekalian sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, kèrana dâri bhâdhân kaulâ nyo'on ponapa cokop saka'dinto. Mungkin bâdâ perkataan-perkataan dâri bhâdhân kaulâ sè ta' cocok dâ' kalowarga ka'dinto, khususèpon dâ' para alim ulama, èngghi ka'dinto ampon bâdâna. Mon bhendher èngghi dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon kalèro èngghi dâri terbatasan bhâdhân kaulâ. Moghâ-moghâ sakalèyan aghi' èngghi ka'dinto pertemuan è arè mangkèn, moghâ-moghâ èparèngana barokah. Ana' sè kaduwâ moghâna barokah, omorrèpon barokah, na' potoèpon barokah, bahkan harta bhendaèpon moghâ-moghâ barokah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, lantaran dâri du'aèpon para ajunan sadhâjâ. Saka'dinto dâri bhâdhân kaulâ, korang langkongèpon bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikaha wa nadaba ilaihi wa harrama sifaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil azizil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Fas-salihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba fitrati falyastasinna bi sunnati, wa min sunnati an-nikah." Amma ba'du. Ashabul fadilah was sa'adah, para alim, para ulama, para masyayikh, para asatidz, wa khusus bi dzikri sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Khusairi, Kiai Haji Mu'tadid, kalangkong sè molja Kiai Haji Abdul Majid, sebagai ketua rombongan dari mempelai putra Desa Gomes, Kecamatan Kedungdung, sè bhâdhân molja'aghi. Para hadirin, para undangan, para seppo, tokoh masyarakat, utamaèpon Bapak Kepala Desa Tambelangan beserta perangkat yang kami hormati, para tamu mempelai putra, rombongan mempelai putra sè dhâri Desa Komes, Kecamatan Gunggung sè bhâdhân molja'aghi. Alhamdulillah, pada kesempatan siang hari ka'dinto ngèrèng panjhennengngan sadhâjâ memanjatkan tahmid dan syukur dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân dhâbuwân, "Alhamdulillahirabbil alamin." Sè ka'dimma kita pada siang ka'dinto ètakdir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa bermujalasah, bersilaturahim è majelis insyaallah sè penuh barokah ka'dinto. Dâlem acara poros akdun nikah, menyaksikan akdun nikah mereka berdua èngghi ka'dinto, Saudara Abdurrahman sareng rajâèpon Nurlaili Ika Haryanti. Sè ka'dimma akdun nikah telah berlangsung dan disaksikan kita bersama mempelai berdua kong-langkong ampon èsaksè sareng para ulama, para masyayikh, sah menurut hukum syariat dan resmi menurut hukum pemerintah. Mudah-mudahan akdun nikah sè ampon terlaksana ka'dinto dhâddhi akdan mubarakan ma'suman, kèngèng ridhâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kèngèng syafaat baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bân semoga kèngèng barokah dhâri para masyayikh, para guru, kong-langkong dhâri seppo sè duwâ', sehingga mempelai berdua mendapatkan jodoh fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Yang kedua, salawatullah salamuhu mudah-mudahan tetap tercurahkan kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma beliau sabâ' teppa' kaulâ sareng sadhâjâ dhâri alam kegelapan menuju alam sè tèra', èngghi ka'dinto agama Islam. Malar moghâ kaulâ sadhâjâ, kong-langkong mempelai berdua, kèngèng syafaatul uzma bâgi neng arè yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Kalabân dhâbuwân, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Maulana Muhammad. Ma'asyiral hadirin, para alim, para ulama sè molja'aghi, kalabân ngawalè bhâdhân kaulâ, basmaèpon keluarga besar Tarètan Haryadi, kalabân ucapan ahlan wa sahlan marhaban bi qudumikum, bi hudurikum, atas nama sadhâjâ mempelai putra sè dhâri Desa Komes, dâ' tempat ka'dinto, keluarga besar Bapak Haryadi. Malar moghâ è dhâlem bâdâna ka'dinto dhâddhiyâ sambhungan, sè dhâddhiyâ judhuwân sambhungan orèng seppo sè dhâri Komes sareng Tambelangan. Bânnè kocap alam dhunnya, kantos bâgi dâlem akhèrat. Amin, Allahumma amin. Sè nomer duwâ' ka'dinto atas nama Bapak Haryadi, bânnya' mator sakalangkong atas nama sadhâjâ para ulama, para undangan, kong-langkong rombongan mempelai putra sè dhâri Komes. È dhâlem rabuna, malar moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâddhiyâ ibadah, tambah dhâddhiyâ tambah taqwa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâdhân kaulâ ta' bisa males, hanya adu'aaghi jazakumullah ahsanal jaza wa jazakumullah ajran azima. Bân nyo'on sapora atas sadhâjâ ahwal sè korang parjhughâ dhâri tempat tor-ator pelayanan kong-langkong penyambutan dhâri keluarga besar Bapak Haryadi, nyo'on sapora saagung-agung pangapora. Para rabu, para seppo sè molja'aghi, kalabân ikhtisar, abdhina ka'dinto mènangka narèma amanah dhâri Bapak Haryadi Sukarga, èpakon menerima beberapa amanah sè ampon èsampèyaghi sareng sè seppo sareng sè molja'aghi Haji Abdul Majid ghellâ'. Sè partama, èngghi ka'dinto merupakan salam ta'zim, salam tahiyyah, salam sangkem, maka bhâdhân kaulâ mènangka ngangghuy kawâjibhân kaangghuy ajâwâb kalabân dhâbuwân, "Alaikum wa alaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Amanah sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto merupakan amanat pokok sè ka'dimma kaulâ sadhâjâ ampon menyaksikan bahwa mereka berdua sudah menjadi suami istri. Malar moghâ è dhâlem panyaksèyan ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala tercatat èsaksèyaghi dhâri dhunnya kantos dhâri akhèrat. Maka sa'at samangkèn bhâdhân kaulâ narèma kalabân dhâbuwân, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Tawakkaltu 'alallah wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim." Abdhina ka'dinto narèma dâ'âna Abdurrahman, pottraèpon dhâri Bapak Giro dan Ibu Mukrimah. È dhâlem kahadiran ana' Abdurrahman, neng kalowarga bhâdhân kaulâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètambâ'âna kajembhârân, kanè'matan, kong-langkong bisa meningkatkan dari segi ubudiyah, hablum minallah, è dâlem ibadah, è dâlem sabbhân arèèpon. Mangkèn ka'dinto, bhâdhân kaulâ atas nama kalowarga Bapak Haryadi, insyaallah bhâdhân kaulâ bisa membina, membimbing ana' Abdurrahman dâ' jhâlân sè èkaridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân sesuai kalabân tradisi sè ampon berjalan neng kampong ka'dinto. Bân mèlè ka'dinto bhâdhân kaulâ nyo'ona du'a barokah, kong-langkong dâ' para ulama, para asatid, para seppo, malar moghâ nanda berdua, mereka berdua dhâddhiyâghi jhudhuwân keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Bân malar moghâ Allah ceppet aparèng keturunan putra solehin dan solehat, wa rizqan halalan katsiran mubaraka. Amin. Allahumma amin. Maka sè samangkèn jhughân bhâdhân kaulâ atas nama Bapak Haryadi sekeluarga menyerahkan Putri Nurlaili Ika Haryati dâ' ka rakaèpon ghi ka'dinto Abdurrahman untuk, apa, mendampingi dalam keluargaèpon, bisa ajhâlannaghi rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah, sesuai kalabân arebbhân bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Malar moghâ ana' Abdurrahman bisa mendidik, membimbing rajâèpon, ana' Nurlaili, dâ' jhâlân sè èkaridhoèna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto saropa'aghi amanah, sekedar bingkisan, maka bhâdhân kaulâ sanget bhunga. Malar moghâ è dâlem bânnè sadhâka ka'dinto dhâddhiyâ li daf'il bala wa titwal umri. È antarana sè kaduwâ, jhughân dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ, keluarga besar Bapak Haryadi sareng keluarga besar Bapak Giru sè desa, apa, Kedungdung, termasuk desa Komis. Salanjutèpon ghi ka'dinto, atas nama dari keluarga besar Bapak Haryadi, nyo'ona sapora, saghungnga sapora atas sadhâjâ kakorangan, kasampornaan kor langkong dâ' ka para ulama, para masyayikh, sè moljâ Kiai Haji Abdul Majid sebagai sesepuh dâlem rombongan mempelai putra ka'dinto. Bân insyaallah, è dâlem silaturahmi ana' sè kaduwâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka bingkèng ka'dinto insyaallah bisa bersilaturahim kaangghuy mangghi otabâ silaturahmi dâri seppo sè bâdâ è Komis. Sakèto mator, salopot abdhina sebagai penyambung lidah, qaulan wa fi'lan, hadanallahu wa iyyakum, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillah shalihin. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة. اللهم يسر أمورنا أمور الدنيا والآخرة. اللهم يسر أمورنا أمور الدنيا والآخرة. اللهم ألف بين عبد الرحمن وزوجته كما ألفت بين آدم وحواء، وألف بينهما كما ألفت بين يوسف وزليخا، وألف بينهما كما ألفت بين رسول الله صلى الله عليه وسلم وجميع أزواجه. اللهم بارك لهما في أولادهما، وبارك لهما في عمرهما، وبارك لهما في أموالهما، برحمتك يا الله، وبجودك يا الله. اللهم اجعل أولادنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعل أولادنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعل أولادنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بسر الفاتحة. أعوذ بالله.